Gawn ni droi at Salm 113. Molwch yr arglwydd. Molwch chwiweision yr arglwydd. Molwch enw'r arglwydd. Bendigedig fyddw enw'r arglwydd o hyn allan a hyd byth. O godiad hael hyd ei fachlyd. Bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Uchel yw'r arglwydd goriwch yr holl genhedloedd, a'i ogoniant goriwch y nefoedd. Pwy sydd fel yr arglwydd ein Duw, yn y nefoedd neu ar y ddaear, yn gosod ei orseddfaint yn uchel, a hefyd yn ymostwng i edrych yn isel. Y mae ef yn codi'r gwan o'r llwch ac yn dyrchafu'r anghennus o'r domen. Yw gosod gyda phendifigion ei bobl. Rhydd deulu i'r wraig ddi blant. Gaw hi'n fam lawen i blant. Molwch yr arglwydd. Wel, gawn ni ymateb gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno, benaid bendithia yr arglwydd a chofiau holl foniau o hyd. Maddeuodd dy holl anwireddau a chawodd dy lesgedd i gyd. Wel, ni'n troi nôl nawr te, mae wedi bod yn dipyn, felly ni'n troi nôl at y Philippiaid a mae'n darlleniad pennod 2 a mi ddarllenwn at adnod 18. Philippiaid 2, adnod 1 at 18. Felly, os oes gennych yng Nghrist unrhyw symboliad, unrhyw apel o di-cariad, unrhyw gymdeithas drwy'r ysbryd, os oes unrhyw gynhesrwydd a thosturi, cyflawnwch fy llawenydd trwy fod o'r un meddwl a'r un cariad gennych at eich gilydd, yn unfryd ac yn unfarn. Peidiwch â gwneud dim o gymhellion hunanol nac o ymffrost gwag.
Ond mewn gostyngeidrwydd bydde di bob un ohonoch gyfrif y llall yn deilynach nag ef ei hun. Bydded gofal gan bob un ohonoch nid am eich buddiannau eich hunain yn unig, ond am buddiannau pobl eraill hefyd. Amlygwch yn eich blith eich hunain yr agwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo i chwi yng Nghrist Iesu. Ei fod ef ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb â Duw yn beth i'w gipio, ond fe gwacawodd ei hun gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd ddynol. O'i gael ar ddull dyn, fe darostyngodd ei hun, gan fod yn ifydd hyd angau. Ie, angau ar groes. Am hynny, tra dyrchafodd Duw ef, a rhoi iddo'r enw sydd goruwch pob enw. Fel wrth enw Iesu y plygau pob glin yn y nef, ac ar y ddeiar a than y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd, gogoniant Duw Dad. Gan hynny fy nghyfeillion annwyl, fel y buoch bob amser yn ifydd, felly yn awr, nid yn unig fel pe bawn yn bresennol, ond yn fwy o lawer gan fy mod yn absennol, gweithredwch mewn ofn a dychryn yr iachawdwriaeth sy'n eiddo i chwi. Yn gweithio ynoch i beri i chwi ewyll gweithredu yw amcanion Dionis ef. Heb rwgnach nac ymryson, fai a di ddrwg, yn blant dyn am iddew, yng nghanol cenhedlaeth wyrgam a gwrthnysig, yn disgleirio yn ei plith fel goleuadau yn y byd. Yn cyflwyno gair y bywyd, felly byddwch yn destun ymthros i mi yn i'r Crist, na fi mi redeg y ras yn ofer, na llafurio yn ofer. Ond os tywelldir fy mywyd i yn ddiod-offrwm ac yn aberth, mwyn eich ffydd chwi, yr wyf yn llawen, ac yn cyd-lawenhau a chwi i gyd. Yn yr un modd, byddwch wythau yn llawen, a chyd-lawenhewch a ni. Ni'n diolch i'r arglwydd am iau'r sanctaidd ac yn gweddio ei fendith ar y gair i ni heno. Gawn ni weddio gyda'n gilydd. Ni'n diolch arglwydd am y cyfle newydd o ddod heno ger dyfron. I ni wedi ymgynnull ac i ni'n dod ata ti yn enw yr arglwydd Iesu, yn cyfiawnder Iesu Grist ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Ac i ni'n diolch felly bod i ni dderbyniad llawn a llwyr ynddo fe. Ac o arglwydd i ni'n dod eto heno i ddaddoli di ac i geisio di arglwydd. I ni'n dod i ddyrchafu dy enw di, oherwydd mae ti sydd Dduw. Ti sydd yn deilwng o bob mawl ac addoliad o arglwydd, a diolch hefyd. Ni'n diolch i ti am y dydd yma mor belled, diolch am fydd yr arglwydd, diolch am ryddid i ddaddoli di arglwydd, diolch bod ti'n siarad yn ei trwy'r gair, ac i ni'n gweddio heno i ti eto i lefaru wrthon ni arglwydd. Diolch mai ti yw y Duw byw ac felly wyt ti yn siarad o arglwydd. Wyt ti yn siarad yn yr ystrythyr trwy'r ysbryd glân i'n calonnau ac i'n meddyliau ni arglwydd. Ac i ni'n diolch am hynny. I ni'n gofyn am help heno i daddoli di mewn ysbryd ac mewn gwirionedd o arglwydd. I fod yn real yn ein haddoliad. I fod yn barod i dderbyn dy air sanctaidd, i fod yn barod i ymateb i'r gair hefyd, fel bod e'n mouldio ein bywyd ni. I ni'n gweddio hefyd wrth i ni ddod at bwrdd y cymun o arglwydd, at swper yr arglwydd. I ni'n gweddio bydd e'n fendith i ni wrth i ni fyddhau i ti arglwydd i gofio amdana ti, i gofio yr aberth drud, i gofio lle mae ffynon ein gobaith ni, lle mae ffynon ein iachawdwriaeth ni, lle mae'r ffynon sydd yn ein glanhau ni o bob pechod ac aflendid, sef croes yr arglwydd
Iesu Grist. Ac o arglwydd, i ni'n diolch heno bod ti wedi agor y ffynnon i ni. Bod ti wedi paratoi ffordd i ni ddod o fod yn rhai gwrthryfelgar ac ar goll i fod yn blant yn ef, i fod yn blant Duw ac yn etifeddion y gogoniant. Diolch bod ni'n blant y gobaith o arglwydd, y gobaith Duw, bod gyda ni Grist yno ni, gobaith y gogoniant. Ac o arglwydd, i ni eisiau gras a help, i ni eisiau cael ein atgoffa siwr i fyw fel dy blant i o arglwydd. Cael ein atgoffa beth wyt ti'n disgwyl ohono ni, beth wyt ti'n ei fwriadu ar ein cyfer ni fel dy blant, a beth wyt ti'n siŵr o'n nerthu ni ar ein gyfer. Arglwydd, i ni eisiau bod yn oliadau yn y byd. I ni eisiau dal at air y gwirionedd a chyflwyno gair y gwirionedd hefyd o arglwydd yn ein dydd ni. Ac i ni'n gofyn i ti i'n nerthu ni arglwydd. A helpa ni ddeall a gweld beth yw ystyr a siwrd yn arbennig i fod yn oleuni, sut i fod yn halen yn ein cymdeithas ni o arglwydd. Ac i ni'n diolch am y gair sydd yn ein helpu ni. I ni'n diolch arglwydd am Iesu Grist eto heno. I ni wedi darllen eto am ei ddarostyngiad rhyfeddol yn dod o'r gogoniant. I ni'n hoffi sôn amdano fe, bod wedi gadael gogoniant yn ef. A bod wedi dod mewn cnawd, bod wedi dod yn ostyngedig, bod wedi dod ar ffurf ceithwas. A wedi ymostwng a bod yn ifydd hyd angau, angau ar y groes. I ni'n diolch ac i ni'n rhyfeddu at Dduw y mab. Mab Duw yn dod mewn cnawd. Mab Duw yn ei ddibrisio ei hunan. Mab Duw yn amddifadu ei hunan o'r gogoniant yna ac yn dod. Mab Duw yn ei roi ei hunan o'i fod drosom ni, dros ein pechod ni. Arglwydd, i ni'n diolch. I ni'n clodfori dy enw, i ni'n gogoneddu enw yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n diolch arglwydd, mae trwyddo fe i ni wedi cael bywyd Duw yn ein henaid ni. Trwy iddo fe farw ac atgyfodi ac esgyn i'r nef ac anfon yr ysbryd glân i ddod a ffrwyth ei waith i'n bywydau ni. I ni'n diolch arglwydd am waith yr ysbryd trwy'r efengyl yn argyhoeddi o bechod ac o angen, yn dangos Iesu Grist i ni, yn dod â ni bwyso ac i ymddiried yn yr arglwydd Iesu, ac yn dod â bywyd yn ef i'n henaid ni arglwydd, ac yn dod â ni fod yn blant i Dduw, i gael ein mabwysiadu. Arglwydd, i ni'n diolch i ti. Diolch bod ni'n ei nabod ti fel tad wrth ei blant y tosturiau. Ni'n newid gannu fe arglwydd. Mae'n cofio, mae'n llwch ydyn hwy, bod ti mor dyner gyda ni, mor ofalus ohono ni arglwydd, bod ti'n ein codi ni pan ni'n syrthio fel petai, bod ti'n ein disgyblu ni ac yn ein hyfforddi ni mewn cariad bob amser, bod ti'n bwriadu y gorau ar ein cyfer ni, i ni gael dod yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd, i ni'n diolch, ac i ni eisiau i'r arglwydd Iesu fod yn arglwydd arno ni, yn ben arno ni. I ni eisiau ei feddhau iddo fe yn ein bywyd nawr, arglwydd fel diolch i ti. I ni eisiau bod yn ifydd i'r arglwydd Iesu, yw orchmynion ef a gorchmynion Duw. Ac arglwydd, i ni eisiau gweithredu a gweithio mas yr iachawdwriaeth mewn ofn a dychryn. I ni'n gofyn i ti i'n helpu ni arglwydd. I ni'n gofyn i ti nerthu ni trwy dy ras a trwy nerth yr ysbryd glân. Ni'n gweddio dros ein gilydd felly arglwydd yn ystod yr wythnos yma nawr. Rhai ohono ni ddim yn iach falle, rhai ag anawsterau, rhai ag gofidiau wrth gwrs. Ac bob un ohono ni'n gorfod byw yn y byd yma ar ein taith yn y frwydr ysbrydol. Plîs nertha ni arglwydd ac aros gyda ni. Paid a'n gadael ni i'n dibenion ein hunain arglwydd.
Paid â gadael i fynd off ar ben ein hunain. Cadw ni'n agos ata ti o arglwydd. Diolch bod ni wedi clywed bod ti'n ymhyfrydu yno ni o arglwydd. Mae hynny'n ryfeddod, dal yn ryfeddod, bod ti'n ymhyfrydu yn dy blant fel am ein bod ni yn Iesu Grist. Ac o arglwydd felly, derbyn ni nawr o arglwydd rhywhad y waith yn ein plith ni. Ni'n cofio am y rhai sy'n galaru, teulu Mary nawr, ni'n gweddio drostyn nhw, dymuno eto bod nhw'n dod i gael y gobaith byw sydd yn Iesu Grist. O arglwydd i ni'n gweddio dros y gwasanaeth Rhandawe angladdol, sy'n gofyn am arweiniad, bod ti'n cael y clod, bod e yn y gysur wrth gwrs, ac yn dod â goleuni yr Efengyl. Ac o arglwydd i ni yn gweddio dros ein cenhadon cyswllt, wrth nhw baratoi i fynd i Chad, arwain nhw arglwydd a nertha nhw yn y bennod newydd yma. Diolch am eu esiampl nhw arglwydd, am eu parodrwydd nhw i wneud hyn, ac i ni'n gofyn i ti wir i'w cynorthwyo a'i nerthu nhw arglwydd. Nertha ni arglwydd, os i ni yn yr ysgol, nertha ni yn ein cartrefi, nertha ni yn ein bywyd bob dydd arglwydd, yn ein gwaith, yn ein gorchwilion, nertha ni arglwydd, neu gael bod yn oleuni ac yn halen. Ac o arglwydd deled y deyrnas, trwy hyn i gyd, a gwnele'r dewyllus. Maddau ni yn pechodau arglwydd trwy heiddiant Iesu Grist. Cadw ni rhag profedigaeth o arglwydd, hynny yw rhag temptasiynau di-angen, a cadw ni rhag yr un drwg hefyd. Ac o arglwydd derbyn ein diolch, oherwydd eiddo ti yw y deyrnas y nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Cawn ni droi at yr ail ymyn nawr, gyda'n gilydd. Crist fo yn fy neffro pan mae'r wawr yn torri, gydol dydd o weithio gyda mi bob awr.
Wel, 'y ni'n troi nôl nawr at y darlleniad ac yn arbennig adnod 14 ac 15 o bennod 2 o lythyr Paul at y Philippiaid. Gwnewch bopeth heb rwgnach nac ymryson, byddwch yn ddi-fai a di-ddrwg, yn blant di-nam i Dduw yng nghanol cenhedlaeth wirgam a gwrthnysig, yn disgleirio neu plith fel goleuadau yn y byd, yn cyflwyno gair y bywyd. Wel, 'y ni'n dod nôl nawr ar ôl bwlch bach at y llythyr at y Philippiaid, ac mae'n lythyr cynnes iawn gan yr apostol Paul. Mae'r sleid cyntaf yn ein atgoffa ni bod e'n dod o garchar, bod e'n ysgrifennu o garchar, wrth gwrs, yn Rhufain. Oedd e'n defnyddio'i amser, yn ddefnyddiol, yn prynu'r amser. Felly oedd e'n sgrifennu o'r carchar, ac wrth gwrs mae yn y carchar yn Rhufain, ond mae wedi bod yn Philippi. Felly yn Philippi fyna, yn y top, mae'r eglwys, ac yn gogledd ddwyrain Groeg. Yna, gogledd ddwyrain Gwlad Groeg, mae Philippi, ac mae'r apostol yn llawenhau yn Philippiaid, yn arbennig, bod e'n gwybod bod Duw ar waith yn ei bywyd nhw. Mae'n llawenhau, mae'n gorfoleddu bod Duw ar waith nawr yn ei bywyd nhw. Ac y sleid nesaf yn ein atgoffa ni fel o'n nhw wedi derbyn yr Efengyl. Chi'n gweld ar y chwith yna Lydia. Chi'n cofio y grŵp o fenywod oedd yn casgu at ei gilydd yn Iddewon, wrth gwrs, ond dim ond grŵp bach i weddio, ac yr arglwydd yn agor ei chalon. Yna mae'r Beibl yn dweud wrthon ni. Dyna Paul, pan mae Paul yn llawenhau, nid bod Lydia wedi gwneud rhywbeth arbennig, mae'r arglwydd wedi agor ei chalon i dderbyn yr Efengyl, i afel yn y neges ac i gredu ac i afael yn Iesu Grist. Ac wedyn, diolch Geraint, y ceidwad y carchar, wrth gwrs wedyn ni, dyma chi ddau a'i deulu fe o'r eglwys yn mynd i gymryd i fywyd, ond oedd e. Nes bod e'n cael ei atal gan yr apostol Paul a cyflwyno gobaith, bywyd tragwyddol wrth gredu. Cred yn yr arglwydd Iesu Grist a cregeu dy achub. Ac mae'n llawenhau, mae Duw ar waith. Maen nhw wedi derbyn yr Efengyl a maen nhw'n dal ymlaen yn yr Efengyl. A mae Paul yn llawenhau. Mae'n gallu gweld bod nhw'n dal yn yr Efengyl. Maen nhw'n dal yn weithgar. Maen nhw nawr yn cefnogi Paul yn y carchar. Maen nhw wedi anfon arian ato fe. Maen nhw wedi anfon Epaphroditus ato fe. Ac mae'n dangos i partneriaid a'i cymdeithas yn yr Efengyl. A mae Paul yn gorfoleddu. Mae'n jail, cofiwch, ond mae'n gorfoleddu. Mae'n llawenhau wrth wybod a gweld fel mae Duw ar waith. Ac mae'n gweddio drostyn nhw. Mae'n dweud hyn wrth yr eglwysi i gyd. Pa mor allweddol yw e, allwch chi ddim osgoi bod ni'n gweddio dros ein gilydd. Fel Cristnogion, fel bugail, fel eglwys. Y bugail dros yr eglwys gyda'r bugail. Mae rhaid i ni weddio a gweddio dros ein gilydd. Mae Paul yn gwneud e trwy'r amser, a mae'n dweud beth mae'n gweddio drostyn nhw. Mae'n diolch amdanyn nhw, mae'n diolch am y ffydd maen nhw wedi cael, mae'n diolch bod nhw'n dal i fynd, ac wedyn mae'n gweddio'n arbennig y bydden nhw'n tyfu. Mewn cariad at yr arglwydd, mewn cariad at ei gilydd. Bydden nhw ddim yn sefyll yn llonydd eto, bydden nhw'n tyfu to yn yr Efengyl. A'n tyfu mewn gwybodaeth o'r arglwydd ac adnabyddiaeth o'r arglwydd. Mae'n broses oes i ni, i dyfu mewn gwybodaeth ac adnabyddiaeth. Gwai ni os ni'n meddwl bod ni'n gwybod y cwbl, a gwaith ac ni'n gweddio, mae'n gweddio dros nhw, i dyfu. A dirnadaeth, gwybod beth sydd orau yn ôl gair Duw, beth sydd y ffordd iawn i fynd mewn sefyllfa, bod nhw'n cael dirnadaeth yn ôl meddwl Crist, a bod ffrwyth yn dod yn ei fywyd nhw. Cyfiawnder, didwylledd, a bod nhw'n dod yn
yn ddifau erbyn dydd Iesu Grist. Amdano fe, mae'r apostol yn gweud, mae pob peth yn cydweithio daioni. Mae'n gallu dweud na, ar sleid nesaf nawr te, i fod yn jail, mae'n gallu sgrifennu, mae'n gallu pregethu hefyd. Mae'n cael cyfle, a mae pawb yn yr ardal wedi dod i ddeall pam yna. A beth yw'r efengil, beth yw'r gobaith, pam yn y jail? Pwy mae'n cynrychioli'r arglwydd Iesu? Beth ddigwyddodd i Iesu? Ei farwolaeth, ei atgyfodiad, bod e'n arglwydd pawb, bod awdurdod yn ei enw fe i faddau ein pechodau. Mae wedi mynd ar led i gyd. A mae'n llawenhau i fod yn y carchar. A mae'n awyddus i ddal ymlaen i wasanaethu yr arglwydd. Mae'n awyddus i aros yn y byd yma, nes bod yr arglwydd yn ei alw fe gymaint. A mae eisiau dal ymlaen i wasanaethu. A bod o fydd ac o fendith i eraill yn eglwys Iesu Grist. Ac mae'n gweddio wrth gwrs bod yr efengil nawr yn dwyn ffrwyth ym mywyd y Cristnogion yma ac yn yr eglwys hefyd. Mae'n meddwl am undod yn yr eglwys, ffordd maen nhw'n caru ei gilydd, yn annog ei gilydd, yn dwyn beichiau ei gilydd yn yr eglwys. A mae'n atgoffa ni o Iesu Grist. Dyma'n gwaredwr ni, dyma'n harglwydd ni, dyma mae wedi wneud drosto ni. Wrth gwrs, mae yna ddau beth fanna wrth sôn am ddyfodiad yr arglwydd Iesu, am ei fuddod hyd angau. Dyna'r efengil, wrth gwrs. Dyna mae wedi wneud i roi bywyd tragwyddol i ni, i ddod â ni, fod yn blant i Dduw trwy gredu yn Iesu Grist. Ond pwyslais yr apostol Paul yw agwedd Iesu Grist fan hyn, yn y cyd-destun, ffordd mae wedi dod, o'i fodd, roi ei hunan, gwacau ei hunan, dibrisio ei hunan, ymostwng, yn wirfoddol, mwyn eraill, mwyn ni, mwyn pechaduriaeth. A mae'n tynnu sylw at y ddau beth, a mae rhaid i ni tynnu sylw at y ddau beth. Mae rhaid i Iesu Grist fod yn waredwr i ni gyntaf. Mae hwnna'n bwysig iawn. So rhywun yma heno sydd ddim yn Gristion eto, mae rhaid i Iesu Grist fod yn waredwr i ni gyntaf. Mae rhaid i ddod ato fe i gael golchi'n pechodau, i gael dod yn iawn gyda Duw. Mae rhaid ni droi o'n pechod a dod ato fe i gael glanhad a derbyniad gan Dduw. A mae Iesu Grist, fe yw'r unig ffordd, fe yw'r gwaredwr, fe yw'r ffordd at Dduw, a'r hyn mae wedi wneud trosom ni. Dim iws i chi feddwl, o mae rhaid fi ddilyn y siampl Iesu Grist i gael bod yn Gristion. Na, mae rhaid ni fod yn glir am hwnna, i ni dod ato fe a pwyso arno fe a cyffesu'n pechodau i fod yn Gristion, a credu bod wedi marw drosto ni i olchi'n pechodau. Ond wedyn ni, ar ôl hynny, wrth gwrs, i'r Cristion ydy, mae agwedd yn y siampl hefyd. Mae agwedd meddwl mae ffordd yn esiampl i ni, a mae'r apostol Paul yn tynnu sylw at hynny. A wedyn, yn ymateb ni wedyn, yw gweithio mas ein iachawdwriaeth, i ddyddhau i'r arglwydd mewn cariad, wrth gwrs, i ddiolch iddo fe, a gweithio allan, gweithredu yr iachawdwriaeth sydd wedi cael ei roi i ni. I ni wedi cael rhodd o achubiaeth, i ni cael rhodd bywyd tragwyddol yn Iesu Grist. Ond mae rhaid i ni weithredu, mae rhaid i ni weithio fe mas. Mae'n fywyd i'w fyw ar y ddaear, ac mae'n galw arno ni i wneud hynny wrth gwrs. A dyma sydd yn dangos, dyna sydd yn profi, bod Duw ar waith yn ein bywyd ni. Bod yr efengil yn gweithio mas, bod yr iachawdwriaeth yn gweithio ei ffordd mas yn ein bywyd ni, bod yna ffrwyth i weld yn ein bywyd ni, yn ein ffordd ni o fyw. A mae'r pwyslais gyntaf nawr, siwd i ni wneud hynny. Nid yn gymaint beth i ni wneud, ond sut i ni wneud hynny. Mae'r apostol wedi dweud, gydag ofon a dychryn, ffyr yn trembling. Hynny yw bod ni yn dangos parch mawr at Dduw.
Bod ni'n dangos parch mawr at yr iachawdwriaeth ni wedi cael yn y ffordd i ni'n ymwneud ag e. Bod ni ddim eisiau sbwylo fe, bod ni'n eisiau gwadu yr Efengyl yn ein ffordd ni o fyw. Bod ni yn dangos bod e'n drysor i ni, bod e'n rhywbeth gwerthfawr iawn. Ac ni'n eisiau ei ddifetha fe, a difetha'n tystiolaeth ni gyda'n ffordd ni o fyw. Mae mor bwysig yn dweud. Ac i ni gyda gofn a dychryn yn yr eglwys, gyda'n gilydd. I ni wedi cael y fraint o berthyn i deulu Duw. A mae rhaid i ni weithredu yn yr eglwys gyda gofn a dychryn. Mae'n rhywbeth gwerthfawr iawn. I ni'n perthyn i deulu'r arglwydd, i ni'n perthyn i deulu Duw. A gallwn ni ddifetha pethau, gallwn ni rwygo pethau. Os nad yw'n ni'n ofalus, os nad yw'n hagwedd ni'n iawn, wel nawr te, mae mor bwysig gyda y parch yma. Ac wrth gwrs, yn ein holl fywyd, bod gyda ni ofon a dychryn i pidio plesio, bod ni'n eisiau tramgwyddo ein tad nefo a'r arglwydd sydd wedi'n prynu ni gyda'i waed. Bod ni'n ofon ei dramgwyddo fe. Na chi ofon da, na chi ofon iach. Bod ni'n ofon tramgwyddo ein tad nefo a pechu yn ei erbyn e. Yn rwy colli fe, mae hwn yn bwysig iawn, iawn. Wel nawr te, i ni'n mynd mlaen nawr te. Mae hwnna, sori bod e'n hir, ond jyst i'n atgoffa ni ble i ni nawr te. Ac mae'n sôn yn fan hyn, i ni'n blant i Dduw fel Cristnogion, ac mae'n bwriadu ni fod fel plant yn disgleirio fel goliadau yn y byd. Mae'r byd yn dywyll, a ni yw y goleuni. Chwi yw goleuni'r byd, meddai Iesu Grist, wrth ei ddisgyblion. Siwd i ni fod yn oleuni y byd? Wel, wrth gwrs, i ni fod i ufuddhau i'r arglwydd. I ni'n gwasanaethu'r arglwydd, wrth gwrs. Wrth i ni weithredu yr iachawdwriaeth. Yr apostol wedi dweud yn adnod 12, fel y buwch bob amser yn ufudd, felly yn awr. Felly mae gorchmynion yr arglwydd gyda ni, dewch ata fi, arhoswch yno fi, dilynwch fi, codwch y groes, dilynwch fi, carwch eich gilydd fel y cerais i'ch fi, ewch i'r holl fi, a phregethwch yr Efengyl. Dyma rai o'r chmynion yr arglwydd, wrth gwrs, rhai ohonyn nhw. Y prif, maen nhw'n sefyll mas. Ond nawr te, shwd i ni fod yn oliadau? Wel, yn y ffordd i ni'n ufuddhau, ni fod i ufuddhau, wrth gwrs, yn cwestiwn am ufuddod, i o'r chmynion yr arglwydd. Ni ddim yn ei garu fe, os nad ydyn ni'n ufuddhau iddo fe. Ond beth am ein hagwedd ni? Wrth ufuddhau. Wel, mewn ni at hynny nawr te. Ond y pwynt cyntaf, sori, wedi mynd tymed bach o blaen yn hunan, i ni'n blant i Dduw. I ni'n blant i Dduw. Mi glywson ni tymed bach bore yma, glywon ni tymed bach heno eto amdano fe. Mae eisiau cofio nawr te, bod ni yn blant i Dduw. Ni'n siarad â credinwyr fan hyn nawr, ac Iago nawr te gyntaf, wy'n credu sydd gyda ni, o'i fwriad ei hun, ac yn hedlodd ef ni trwy air y gwirionedd, mwyn i ni fod yn fath o flaenffrwyth o'i greaduriaid. Mae yr arglwydd a'r waith yn ein bywyd ni i ni fod yn blant i Dduw. Dyma bwyslais y Beibl, dyma bwyslais y Testament Newydd, gwaith Duw yw hyn. Bwriad Duw oedd i gael plant. O ganol fyd o bechaduriaid, mae wedi bwriadu a trefnu i gael plant trwy'r Efengyl. Ac i ni wedi dod trwy difarhau a chredu yn yr arglwydd Iesu yn blant i Dduw. Ac wedyn yr adnod nesaf yn Effesiaid, o wirfodd ei ewyllys, fe'n rhagordeinio i gael ei mabwysiadu yn blant iddo'i hun trwy Iesu Grist. Ond nid afterthought yw hwn. Mae di trefnu, mae di meddwl am hyn ymlaen llaw. Mae yna fwriad tu ôl iddo fe, trefen tu ôl iddo fe, i ni gael ei mabwysiadu. Mewn i'w deulu fe.
yn frodyr ac yn chwiorydd i'r arglwydd Iesu ac yn blant i Dduw. Mae wedi cynllunio'n ofalus, a mae hwnna'n rhyfedd yn dweud. Yna gariad mawr tu ôl iddo fe, mae yna ddoethineb mawr tu ôl iddo fe. Ac wedyn ni, Ioan 1, sut i ni wedi dod yn blant? Wel, derbyn yr arglwydd Iesu. Dyma chi un darlun o gredu ynddo fe. Cynifer, pwy bynnag sydd yn ei dderbyn, rhoi sydd yn fwy, y rhai sy'n credu yn ei enw. Hawl i ddod yn blant Duw. Dyna fe. Dyna fel i ni wedi dod, ond mae wedi paratoi, mae wedi cynllunio, mae wedi anfon ei fab i'r byd, ac wedyn ni wedi trwy ras ei dderbyn, ei gofleidio fe, wedi wthio fe bant, ei dderbyn. Ac mae hynny'n golygu bod ni wedi'n geni o Dduw, nid o ewyllus dyn ac nawd, ond o Dduw. Ac mae hynny'n golygu i fynd mlaen yn yr adnod nesaf, 2:4, mwyn i chwi trwyddynt, trwy addewidion Duw nawr, ddianc o afau llygredigaeth y trachwan sydd yn y byd, a dod yn gyfranogion o'r natur, beth yw cynllun Duw ar gyfer ei blant te? Wel, maen nhw fod yn wahanol i'r byd. Dyn nhw ddim yn fod yr un peth â'r byd, yn llygredig, yn llawn pechod, yn aros mewn pechod. Na, dyn ni ddim i fod. Dyn ni fod i ddianc o afau llygredigaeth y trachwant sydd yn y byd, i ni fod yn wahanol. Medde Paul, yn ole yn y byd, yn ole yn y tywyllwch. I ni fod yn wahanol. Siwrd felly? Wel, mae plant Duw yn cyfranogi o'r natur ddwyfon. Mae hwn yn bwysig iawn iawn. Allwch chi ddim byw fel Cristion os ych chi ddim yn Gristion. Mae'n amhosib. Mae'r Cristion mewn cysylltiad byw gyda Duw trwy Iesu Grist. Iesu Grist yw'r pen a ni yw'r corff. Trwy ffydd i ni'n un a Iesu Grist. A mae bywyd Duw yn dod i fywyd y Cristion. A dyna pam i ni fod yn ole yn y byd, ac yn wahanol. A dianc o afael y llygredigaeth a'r trachwant sydd yn y byd. Os nad i ni'n wahanol, os nad i ni'n ole yn y byd, wel, oedden ni'n siŵr bod ni wedi cael bywyd Duw felly, yn ein henaid ni. Oedden ni'n cyfranogi o'r natur ddwyfon. Ac wedyn ni, Hebreau 2:10, oherwydd yr oedd yn gweddu i Dduw yr hwn yma, popeth yn bod er ei fwyn a popeth yn bod drwyddo wrth oen pobl, ond meibion yw yn yr iaith yn berffaith trwy ddioddef. Dyma gan dod â meibion lawer i ogoniant. Ie, i fod yn oliadau yn y byd, i fod yn wahanol, ond pen draw i ddod i ogoniant. Felly, mae'r apostol Paul yn dweud, mae Duw yn disgwyl i chi fod beth i chi. I chi'n blant i Dduw. Mae bywyd Duw yn eich enaid chi. Felly, mae rhaid chi fyw fel plant Duw. Mae rhaid chi fyw fel rhai, mae bywyd Duw ar waith. Yn ei eneidiau yn nhw. Ac mae hwn yn reality. Dyma beth ydy ni nawr, i ni'n blant i Dduw. Ond mae ei weithio mas wedyn ni yn ein bywydau. Wrth i ni ymateb i ras Duw, wrth i ni ymateb i gariad Duw yn Iesu Grist. I ni'n blant y brenin. Dyna pwy ni. I ni'n blant y brenin mawr. I ni gyd etifeddion gyda Iesu Grist. Ac mae hynny fod i effeithio ar ein bywydau ni bob dydd. Ac siwrd i ni fod nawr i firhau i'r arglwydd. Wel, dau beth cyntaf, heb rwgnach nag ymryson. Agwedd yw hwn nawr. Siwrd i ni'n i firhau, does dim cwestiwn am i firhau, ond beth yle'n hagwedd ni fod wrth i firhau i'r arglwydd, wrth gwasanaethu'r arglwydd. Beth yw'n hagwedd ni fod? Dim grwgnach a dim cwestiwn ni. Dim ymryson.
So, y gair cyntaf yw grwgnach, grumble yn Saesneg. Rhywbeth sy'n cael ei ddweud yw hwn, mynegu, mae'n cael ei fynegu, grwgnach. Tra bod y cwestiynu yn fwy mewnol. Okay? Mae'r grwgnach yn ein geiriau ni, a mae'r llall y tu fewn i ni. Weithiau ni'n meddwl bod gyda ni reswm falle i rwgnach, mae gyda ni reswm i gwyno am rhywbeth, ond mae rhaid ni fod yn ofalus iawn i ni ar y dir llithrig iawn fan hyn. Dyma chi 1 Corinthiau 10:9. Peidiwn â gosod Crist ar ei brawd. Fel y gwnaeth rhai ohonynt hwy, yr Israeliaid yn yr anialwch, ac fe difethwyd gan saerch. Peidiwch â grwgnach, fel y gwnaeth rhai ohonynt hwy, ac fe difethwyd gan y dinistrydd. Chi'n cofio'r hanes, y sarf bres. Chi'n cofio'r hanes? Pan ddethon nhw i'r fan lle roedden nhw, o'n nhw eto yn grwgnach, yn siarad yn erbyn Duw, yn siarad yn erbyn Moses. Pam i ti wedi dod â ni'r anialwch i farw? I ni'n fed up o'r bwyd yma. Sdim bwyd a diod iawn i gael, i ni'n fed up. Fel na, in other words, i ni wedi blino ar y bwyd gwael hwn, sef y manna o Duw yn darparu yn wirthiol ar eu cyfer nhw 6 diwrnod yr wythnos. Grwgnach. Yn erbyn siarad gyda Moses, ond siarad yn erbyn Duw. Duw sydd wedi dod â nhw o'r aifft, o'n nhw'n credu am gael dod o'r aifft. Mae wedi agor y môr coch iddyn nhw. Mae 10 pla wedi bod yn yr aifft iddyn nhw gael dod yn rhydd. Mae'r golofn o niwl yn y dydd, mae'r golofn o dan yn y nos. Mae Duw gyda nhw 24/7. Mae wedi darparu ar eu cyfer nhw bob cam o'r ffordd. A maen nhw'n cwyno. Mae'n dod gron gyda nhw. Maen nhw'n cwyno. Maen nhw'n achwyn. Maen nhw'n grwgnach. A mae rhaid i ni fod yn ofalus iawn. Mae'r hunan yn gallu dod nôl i fod yn faich arno ni. Yr hunan, agwedd hunan ganolog. I ni'n gallu beirniadu falle. I ni'n gallu siarad yn erbyn. Be sydd yn hwn i fi? Be sydd yn hwn i fi yn y sefyllfa yma nawr? Be dwi'n cael mas o hwn? Rhyw fath o self-interest. Os nag oes rhywbeth i fi, o werth i fi, wel, dwi eisiau gwybod wedyn ni. Ond nid yna oedd agwedd Iesu Grist o gwbl. Ond ddifadu ei hunan at Iesu Grist, gwadu ei hunan, gwacau ei hunan, dibrisio ei hunan. Dyna nath yr arglwydd Iesu. Ryw gwyno hunanol, weithiau beirniadu ar faterion llai falle. Falle bod ni'n ddiamynedd os ni ddim yn deall rhywbeth yn iawn. Ac bod ni'n anfodlon i weithredu. A mae'n gallu cael ei fynegu mewn geiriau. Byddai'n help falle i weld yr ystyr yn y Testament Newydd gyda rhai esiamplau nawr te o rwgnach. Mathew 20. Rheina oedd yn yr anialwch gyda'r seirff wrth gwrs. Nofio sy'n am y llun yna, diolch. Mathew 20, ac wedi ei cael, dechreuant rwgnach yn erbyn y perchen tŷ. Dim ond adnod wedi rhoi fyna, mae rhaid fi atgoffa chi o'r ddameg gan Iesu Grist, y gweithwyr yn y wynllan, maen nhw'n cael eu cyflogi am diwrnod o waith, a maen nhw'n cytuno denariws, 1 darn arian am y gwaith. A mae rhain dechrau yn peth gyntaf yn y bore, a mae rhain dechrau y peth diwetha bron yn y pnawn. Ond maen nhw'n cael yr un cyflog, chi'n gweld? A pan mae rai cyntaf yn gweld eu cyflog nhw, maen nhw wedi cytuno iddo fe, maen nhw'n grwgnach. Pam dwi yn cael yr un peth a rai sy'n newydd gyrraedd? A dim ond i wneud awr o waith. Dwi wedi wneud 8 awr o waith. Neu 10 awr o waith. Neu 12 awr o waith. Pam
Pam i ni'n cael yr un peth? A maen nhw'n grwgnach. Ac wrth gwrs, gallwn ni fod yr un peth. Yng ngwaith y deyrnas, falle. Falle bod rhywun yn dod yn hŷn i fod yn Gristion. Ac i ni wedi bod wrthi am flynyddoedd yn ceisio dilyn yr arglwydd. A dwi ddim yn ffer. Maen nhw'n cael yr un wobr a ni. Ond mae'r cyfan o ras, wrth gwrs, gras Duw yw ei gyd. Beth i ni'n derbyn yn fywyd tragwyddol trwy Iesu Grist. Ewn ni at yr un nesaf. Y Phariseaid a'r ysgrifenyddion grwgnach wrth y disgyblion gan dweud pam yr ydych yn bwyta ac yn yfed gyda chasglu'r trethu a bechaduriaid. Ni yw'r crîm crefyddol. Gyda ni wyt ti fod, nid yn gwastraffid amser gyda y bobl yma, casglu'r trethu. Ond mae'n deall y peth, beth oedd e'n neud. Ond nhw oedd yr arweinwyr crefyddol, a maen nhw'n grwgnach. Mae Iesu Grist yn dweud, dwi wedi dod ar gyfer pechaduriaid. Dwi wedi dod ar gyfer rai sy'n sal i gael bywyd a meddyginiaeth fel petai. Wedyn, Ioan 6 sy'n nesaf fi'n credu, dechreuodd yr Iddewon rwgnach amdano, oherwydd iddo ddweud na fi yw'r bara a ddisgynnodd o'r neb. Mae'n neud ei hunan yn gyfartal â Duw, dwi ddim yn deall popeth mae'n dweud, a maen nhw'n grwgnach yn ei erbyn e. Cwyno yn ei erbyn e. Ac mae'n rhywbeth i ni'n gallu syrthio iddo fe hefyd. Ac un arall yn Ioan 7, i ni'n darllen yn aml yn y Testament Newydd, roedd llawer o sibrwd amdano ymhlith y tyrfaoedd, rhai yn dweud, dyn da yw e, na meddai eraill, twyllo'r bobl mai. A mae hynny, ar ôl iddo fe ddweud, mae fe yw goleuni'r byd, a bod e wedi dod i roi bywyd wrth gwrs. Felly, grwgnach. Beth yw'n hagwedd ni wrth i fyddhau i'r arglwydd? Mae'n bywyd ni nawr yw i fyddhau iddo fe. Dod ato fe, aros, gwasanaethu, caru'n gilydd, dilyn, ond beth yw'n hagwedd? Siwrd i ni'n neud e? Oes na rwgnach? Os oes e, dyw agwedd Iesu Grist ddim gyda ni. Mae rhaid ni adifarhau. Mae rhaid ni ofyn am agwedd Iesu Grist. Wedyn ni cwestiynu neu ymryson, disputing, questioning. Mae hwn yn fewnol, mae hwn yn y meddwl yn fwy. Ac wrth gwrs mae'n gallu arwain at y llall wedyn ni. A fyna mae popeth yn dechrau, wrth gwrs, yn y meddwl ac yn galon. Iesu Grist nawr te, i chi gael esiampl o hwn, yn iachau y dyn oedd yn glaf o'r parlus, y dyn wedi parlysu. Chi'n cofio? A Iesu Grist yn dweud, maddeuwyd i ti dy bechodau. Ac wrth gwrs, dyn nhw'n licio. A mae e'n gwybod beth maen nhw'n feddwl. Pwy yw hwn? I ddweud bod e'n gallu maddau pechodau. Dim ond Duw sy'n gallu gwneud hynny. Ond tro yma, dyn nhw ddim yn ei ddweud maen nhw'n ei feddwl Ond synhwyrodd Iesu ei meddyliau. Mae'n gwybod beth sydd yn y meddwl ar galon, wrth gwrs. Ac meddai wrthynt, pam yr ydych yn meddwl fel hyn, ynoch eich hunain. Mae rhaid ni warchod ein tafod, mae rhaid ni ofyn am ras gyda'n tafod, a gyda'n meddwl, a gyda'n calon, wrth gwrs. Bod ni ddim yn grwgnach, a bod ni ddim yn cwestiynu yn galon. Bod ni'n fath o rwgnach ti fewn, pam wy'n goffo wneud hwn? Pam yr arglwydd yn gofyn hyn i fi nawr? Dwi ddim yn deall y peth yma. Pam hyn ar hyn o bryd? Pam fan hyn? Neu pam fan draw? Neu pam rhain, neu rheina, neu beth bynnag. Mae'n dechrau, wrth gwrs, yn y meddwl. A mae'n dechrau yn y galon. Ond yn hytrach, meddai yr apostol Paul, 15, byddwch yn ddi-fai a di-ddrwg yn blant di-nam. Dyma, gyda llaw,
beth ni'n atgoffa'n hunain, dyma sut mae bod yn ole yn y byd. Dyna sut mae bod yn halen ac yn oleuni yn y gymdeithas. Nid jyst beth i ni'n neud, ond siwr i ni'n neud e. A nawr mae e'n sôn am y cadarnhaol, y positif nawr, yn ddi-fai ac yn ddi-ddrwg. Yn ddi-fai, nad oes modd i rywun i bwyntio bys ato ni a dweud pam i chi yn ymddwyn fel hyn. Yn ddi-fai, hynny yw beyond reproach. Beyond reproach. Bod rhywun ddim yn gallu pwyntio ato ni a dweud pam i chi fel hyn. Hynny yw bod rheswm gyda nhw i wneud e. Achos bod rhywbeth yn ein ffordd ni sydd yn gwrthweud yr Efengyl, sydd yn gwrthweud agwedd Iesu Grist. Di ni ddim i fod i feirniadu eraill, ac i ni fod uwchlaw feirniadaeth sydd yn iawn oddi wrth eraill hefyd. Dylen neb bod ag achos i'n condemnio ni. A mae hwn yn bwysig iawn yn y Testament Newydd. Mae'n bwysig iawn yng ngolwg yr Apostol Paul. A mi ddyle fe fod yn bwysig iawn i ni felly. Ac mae'r gair di-ddrwg, yr ail air sydd yn dod, blameless and innocent, yw un cyfieithiad yn Saesneg. Mae hwnna nid yn gymaint tu hwnt i reproach rhywun arall, bydde rhywun arall, ond bod ni tu hwnt i reproach ein hunain. Bod e'n cydwybod ni'n dawel ger bron Duw. Bod e'n cydwybod ni ddim yn ein cehyddo ni ger bron yr arglwydd. Bod e'n cydwybod ni yn dawel. A mae hwn yn bwysig iawn yn y Testament Newydd. Mae'n bwysig iawn i'r Apostol Paul. Neu roi rhai esiamplau i chi i ddangos pa mor bwysig yw e. So yn gyntaf, 2 Corinthiaid, 2, 17. Mae'r Apostol Paul yn dweud fel o'n nhw'n mynd a cyhoeddi'r Efengyl wrth gwrs, oherwydd nid pedlera gair Duw yr ydym ni. I ni ddim mas i wneud rhyw arian mas o'r Efengyl. Ond llefaru fel dynion didwyll, genuine, sincere, fel cenhadon Duw, negeswyr Duw, enw Duw arnyn nhw, a hynny yng ngwydd Duw yng Nghrist. A popeth yn agored o flaen Duw ac o flaen dynion. Dyna pa mor bwysig yw e i'r Apostol Paul. Y ffordd maen nhw'n cyflwyno'r Efengyl, y ffordd maen nhw'n gwneud i gweinidogaeth, mae eisiau bod pawb yn gallu gweld, bod neb yn gallu pwyntio bys, dyn nhw ddim yn y busnes i wneud rhyw arian iddyn nhw eu hunain, fel mae rhai. Oedd rhai yn wneud hynny, mae rhai yn wneud hynny heddiw. Mae rhai yn gwneud ffortiwn iddyn nhw eu hunain, trwy yr Efengyl. Ar drail rhywun arall iddyn nhw. Na, dyn nhw'n eisiau yna, o gwbl. Dim o gwbl. I ni eisiau bod heb dwyll, i ni eisiau bod fel cenhadon negeswyr Duw, i ni'n ambassadors i Duw, i ni'n cynrychioli Duw, ac i ni'n wneud hynny o flaen Duw, ac o flaen dynion, ac o flaen yr arglwydd Iesu. 1 Thessaloniaid 2 yw'r un nesaf, oherwydd fel y gwyddoch, ni buom un amser yn arfer geiriau gweniaeth, na chwaith halster i gelu trachwant fel y mae Duw yn dyst. Ond ni ddim yn seboni gyda chi, flattery, na chwaith yn iwsio geiriau i guddio pechod, i guddio twyll. Beth o'ch chi'n gweld oedd beth o'ch chi'n cael, medde'r Apostol Paul. A mae hwn yn bwysig iddo fe chi'n gweld. Dim grwgnath, dim cwestiynu, ond hefyd yn ddi-fai ac yn ddi-man. Mae gydwybod yn glir ger bron Duw am y ffordd mae di gweithredu, am y ffordd mae di gweinidogaethu.
A mae eisiau'r un peth, a mae Duw yn bwriadu'r un peth i ni gyd yn ein bywyd ni. Ac un arall sydd yn fwy cyffredinol i ni gyd gan Pedr nawr bydded eich ymarweddiad chi. Y ffordd o fyw ymhlith y cenhedloedd. Na ni, i ni'n oliadau yn y byd, okay? Siwr i ni fod i fyw nawr yn y byd o flaen pawb arall. Bydded eich ymarweddiad mor dda, mor arbennig o dda, nes iddynt hwy, lle mae nawr yn eich sarhau fel drwy gweithredwyr, o goneddi Duw yn nidd ei ymweliad ar gyfrif yr newylant o'ch gweithredoedd da chwi. So, ni'n ôl i'r darn cyntaf, diolch Geraint. Nawr shwd i ni fod i fyw ger bron y byd. Gwneud yn siŵr bod ein hymarweddiad ni, ffordd ni'n ymddwyn, mor dda, bod y safon mor uchel, fel bod nhw'n ffili dweud dim byd, ond cydnabod gogoniant Duw ein tad ni. Achos bod ni'n byw fel plant Duw, ac fel goliadau yn y byd. Ac felly, dyma nawr yr arglwydd Iesu yw ein gwaredwr ni. Trwyddo fe ni'n cael bywyd yn urdd, a'r arglwydd Iesu yw ein esiampl ni. A dyma beth i ni'n gweld ynddo fe. A dyma i ni'n cael ein galw iddo fe. Ac wrth gwrs, heno i ni'n dod at y cymyn nawr, a i ni'n dod i gofio yr aberth wrth gwrs. Ni'n cael ein atgoffa o beth mae wedi wneud droson. Y ffordd nath e fynd yn ifydd i'r groes, a cael ei dorri a rhoi i waed drosom ni. Ac mae hynny wrth gwrs yn ein symbolu ni. I ni eisiau i fyddhau, i ni eisiau caru'r arglwydd fel diol yn ein bywyd. Ond i ni eisiau wneud heb rwgnach, heb ymryson, heb gwestiynu, yn ddi-fai a di-nam. Ac lle ni'n mynd i gael y nerth i wneud hynny? Lle ni'n mynd i gael help a gras i wneud hynny? Wel, gan yr arglwydd ei hunan wrth gwrs. I ni'n dod at y groes, dyma pam wedi marw drosto ni. I ni'n cael dod yn blant, i ni'n cael y bywyd a'r nerth a'r gras i fyw bywyd newydd. Lle ni'n cael help pan mae rhyw bechod yn ein concro ni falle. Falle bod chi'n meddwl, gallai rhywun o mae grwgnach yn broblem i fi. Dwi'n tueddu fod fel yna. Neu cwestiynu tu fewn, dwi'n gormod o hwnna. Neu beth bynnag yw e. Shwd ych chi'n delio gyda pechod nawr sydd falle i weld yn rhy gryf i ni? Lle ni'n mynd â fe? At groes Iesu Grist. Mae Spurgeon yn gweud, mae beth laddodd ein pechod ni oedd y groes a laddodd Iesu Grist. Os ych chi eisiau lladd unrhyw bechod, dewch â fe at y groes a'i gyffesu fe i'r arglwydd a gofyn iddo fe i roi nerth i chi i'w goncro fe ac i gweithredu yn ôl ei ewyllus e. Wel, ni'n diolch i'r arglwydd am ei air heno, gair ymarferol iawn, siwd i fod yn oliadau yn y byd. A gadewch i ni weddio dros ein gilydd yn wir, ac am ras i fod yn rhai heb rwgnach, ymryson yn ddi-fai a di-nam yn oliadau yn ein byd ni heddi. A hynny gogoniant i'r arglwydd, gogoniant i'n tad ni hwn. Amen. Cawn ni droi at yr emyn nesaf sydd gyda ni, sydd yn weddi nawr pura nghalon ni, gad i'n fod fel air ac arian gwerthfawr, pura nghalon ni, gad i'n fod fel air coed.
Diolch Arglwydd am dair i ni nawr. Diolch am yr Efengyl, diolch am Iesu Grist. Diolch bod bywyd Duw yn ein henaid ni. Diolch bod ni'n cyfrannogi o'r natur ddwyfol. O, diolch Arglwydd. Ac i ni eisiau byw yn dy nerth di Arglwydd, ac i ni eisiau byw yn ôl dewyllus di. Ni'n diolch mai ti sydd wedi rhoi'r dymuniad i ni, a ti sy'n rhoi'r nerth i ni gyflawni hefyd, dewyllus. O nertha ni Arglwydd. Ni'n gorfod cyffesu ein beiau Arglwydd, ni'n gorfod cyffesu grwgnach weithiau, cwestiynu weithiau Arglwydd, a rheswm gyda phobl weithiau i bwyntio bys. Gofyn i ti faddau ni eto ar dy faddeuant i ni byw wrth gwrs. A gofyn am ras nawr, wrth i ni ddod at groes Iesu Grist, i ti i nerthu ni Arglwydd, i ti rhoi ergyd i'n pechodau ni. Fel bod nhw ddim yn ynistroli ni Arglwydd, ond bod ni yn cael yr oruchafiaeth yn Iesu Grist. Derbyn ni nawr ac arwain ni'n y cymyn er mwyn ei enw. Amen.